Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Zedi 16 Novanm. Annou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan bilten tanto, personn pa'n ganny dimal dan lensidan ki ti arive kot saylo siman Lafarge Bois de Rose yer swar, kot siman ti pe mont dan lezer an rezilta presyon dan saylo. Swivan deba dan Lasanble Nasyonal, Biro Prezidan in klarifye bidze ki'n ganny propoze pour First Lady, pour sa ki in dir dan lespri latransparans e rann kont pour evite ki mal ganny enterprete. Touzour dan bilten, bidze Minister Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter pour 2024 i fer provizyon pour konstriksyon bann nouvo biro ladministrasyon distrik e sant kominoter pour plizyer distrik, enkli Cascade e Ile Perseverance, ki pou benefisye avek toulede. Rekomandasyon 19yenm kolok HIV/SIDA Losean Endyen in sizere ki lavenir pei dan larezyon i travay pli pros ansanm pour lit kont HIV/SIDA. Annou vwar bilten an detay. Nou konmans avek sa lensidan ki'n arive yer swar kot saylo siman Lafarge Bois de Rose, kot siman ti pe monte dan lezer. Nou lekip ti pas laba bomaten pour vwar ki'n arive, me zofisye responsab ki ti la pa ti oule donn nou en interview lo sa size, ni menm les nou antre anndan pour filmen. Me toudmenm in dir ki personn pa'n ganny okenn dimal e i pa premye fwa ki en lensidan parey i arive. Depite Sef Zofisye Ansarz Servis Dife e Sovtaz, Jones Madeleine, in dir ki zot ti tann en tapaz parey en leksplozyon e deswit en lekip ti al laba pour vwar ki'n arive. O konmansman nou pa ti konnen kwa egzakteman ki'n arive. Se atraver en son ki, dapre bann zofisye pe travay yer swar, en son leksplozyon ki zot in tande. So deswit nou'n deploy trwa masin e an menm tan letan nou'n sorti, nou'n ganny en call avek sa zofisye kot SEPEC ki'n enform nou konmkwa i annan en lensidan kot Lafarge. So bann lensidan koumsa nou ale pour nou senpleman gete si annan dimoun ki ganny involve, kot nou bezwen fer rescue, si okenn dimoun ki'n petet ganny injury dan sa sirkonstans koumsa. Letan nou'n arive, ti annan en kantite lapousyer e seki zot in fer, zot in rod lenformasyon kwa ki'n arive, ti annan de dimoun anler lo saylo, e sa de dimoun ti oke, pa ganny nanryen, e zot pa ti pe ganny sa kantite lapousyer parey bann dimoun ki anba. Zot ti oke, e nou get bann dimoun ki ti anba osi, zot ti oke. E la nou'n zis les keksoz etabli, sa siman fini desann, apre la nou'n asiste sa landrwa pour lav en pe ater, pour tir en pe akoz sa lapousyer, kantite lapousyer siman ki ti annan, lav en pe ater, menm lo por ti call nou. Zot zofisye sekirite lo por ti call nou, kot nou'n asiste pour nou kapab lav en pe. Avek lenformasyon nou'n anmase avek sa msye ki responsab kot Lafarge, sete en fwit ki'n arive kot zot valv ki ranpli sa saylo li menm. Letan zot ti pran siman from bato pour ranpli zot saylo. Menm ki nou'n trouv sa kantite lapousyer, in ganny met anba kontrol vreman vitman, ki pa'n kree sa kantite domaz. Letan in ariv sa lensidan, divan 28 ti ankor pe vante kanmenm pa for. So tou sa lapousyer in sorti from kot saylo, in al lo kote por. E si sa ti ariv dan letan en peak hours kot ti annan bokou dimoun pe travay, byensir ti pou annan panik. E ti pou annan dimoun ki pe taye ale vini, ti annan transpor, dimoun dan transpor, petet ki ti pou oule tir son transpor, so i ti kapab annan injury ki ti kapab grav e serye. E erezman, sa lensidan ler ki'n arive, in ariv aswar, e i pa'n kree sa sitan kantite danze anver bann dimoun. E ti annan zis bann sekirite from Port Authority ki bezwen evakye kot zot ti ete. Sinon, si ti pe annan divan van nor ti pe vante, SEPEC ti pou ganny afekte, PUC ti pou ganny afekte, e tou bann lezot landrwa ti pou ganny afekte. Biro Prezidan in klarifye bidze ki'n ganny propoze pour First Lady, pour sa ki in dir dan lespri latransparans e rann kont pour evite ki mal ganny enterprete. Sa klarifikasyon i swiv deba ki'n annan dan Lasanble Nasyonal Lendi lo bidze pour First Lady. Sa i en sonm 1.1 milyon roupi. Biro Prezidan i dir ki sa sonm i spesifikman pour vwayaz, akomodasyon e akey bann levennman ofisyel lokalman e pour aste kado e fer donasyon. I dir dan en kominike ki napa okenn provizyon saler ki'n fer dan sa bidze e fer remarke ki First Lady pou kontinyen desarz son bann fonksyon e responsabilite lo en baz volonter san okenn saler. Lendi, Vis Prezidan Ahmed Afif ti adres sa size dan Lasanble letan i ti pe reponn en kestyon MNA Pointe Larue. Mon pe war en laliny bidze pour pour First Lady, sub-program 3, dan P2, 1.1 milyon. Ti napa avan. Oparavan ti napa. Kapab konfirm sa? Ti napa. So, zis dir nou egzakteman ki mannyer ou zistifye sa. Gouvernman i santi, President's Office i santi ki i zwe en rol enportan. Petet avan sa rol pa ti prominan. E nou santi pour dir nou devret annan en pos pour First Lady, i zwe en rol enportan pour dan diferan fonksyon, konman en First Lady en pei, kot i pran par dan bokou bann aktivite ki annan pour fer avek sosyal. E pour zwenn dimoun, sirtou bann dimoun aze, dimoun ek dezabilite, e pour montre lenportans ki gouvernman i atase avek en tel rol, nou annan en provizyon. Mon bezwen dir ki dan lepase, ti annan egalman en sonm ki ti met de kote, me selman gouvernman ti met en sonm de kote pour en fondasyon. Me i ti ganny zere par First Lady sa letan. E se egzakteman parey, me nou fer li bokou pli transparan, nou met li dan Bidze, dan en fason ki tou dimoun i war egzakteman. Lasanble Nasyonal in aprouv en bidze en pe plis ki 75 milyon roupi pour Lazans Antikoripsyon. De 22 manm in vot an faver sa bidze, bann MNA lopozisyon in vot kont. Laplipar dan kestyon bann manm ti otour sa size logmantasyon sibstansyel dan alokasyon pour bann kestyon legal, osi byen ki depans lo bann konsiltan etranze. Dan bidze, Mr Speaker, mon pe vwar kote legal fees i 17 milyon roupi, en pti pe plis ki 2 milyon roupi ogmantasyon, konpare avek 2023. La mon pa pe demann non sa case, Madanm Komisyoner, mon pe demann in term figures. Konbyen case nou ekspekte vwar an kouran 2024? Baze osi dan ou lentervansyon, ou'n mansyonnen ki annan 14 ka case, si mon'n byen tande, ki dan staz avanse. Parey mon pe dir, nou pe travay lo 14 ka avanse. Nou pa kapab vreman donn en sif konbyen ki pou al lakour. Nou espere ki nou kapab prezant sa bann ka kot Prokirer Zeneral dan sa bann 14. Me selman i zis annan ler i annan bann lenformasyon ki nou espere ki annan retar lo la, epi bann konpleksite sa bann ka, mon pa pou kapab donn ou en nimero. Me selman ler i ariv dan lanmen Prokirer Zeneral ek Lakour, nou, nou napa okenn drwa lo sa bann, manda lo sa bann ka ki dan kot Prokirer Zeneral avek kot Lakour. Nou pe vwar pour dir bokou resours i ganny mete lo kote etranze. Pli gro logmantasyon i dan foreign consultancy, legal fee, mon mazinen osi i annan en morso osi ki pou al ladan pour foreigner. Me ler i konsern pour lokal, nou vwar pour dir nou koz zis dan mil. Akoz ki, petet dir nou, dan sa training fee, ki nou vwar sonm in ogmante par 200 000 roupi, konbyen Seselwa ki ACCS pe al anvoy training pour ki permet zot kapab ranplas en pe bann etranze ki pe depans bokou an term pour foreign consultancy? Se akoz ki nou bezwen led bann konsiltan enternasyonal, ki nou bezwen met lanfaz lo training nou bann staff. Sa i enportan. Pour mwan, staff training i gran. E, in fact, nou annan de nou staff ki'n ganny masters. Enn lo cybercrime, cyber security, and international corporate finance. Epi nou ankouraz nou bann staff pour fer zot bann course degre e pour zot vin alaoter sa bann konsiltan. Me zot travay avek zot, sa bann spesyalis, on the job training. So tou nou bann travayer i lo sa training plan. E anmenmtan ki sa bann ki nou kontribye, nou demande dan bidze, i annan en kantite, kantite training ki nou gannyen avek nou bann partner enternasyonal. 32 MNA in donn zot sipor Bidze Departman Lagrikiltir. Sa Bidze 114 milyon roupi distribye anba sis progranm. I osi annan plizyer fasilite ki'n mete akote pour fasilit travay bann agrikilter pour sa lannen ki pe vini. Kestyon sorti kot bann MNA pour Minis responsab pour Lagrikiltir ti enkli kwa ki Minister pe fer pour adres problenm bann fermye. Minis, nou konnen pour dir menm si departman i pe vreman seye, me i toultan annan bann defi. E bann lezot konplent ki ou tann fermye li menm, fermye ou kapab dir both lo kote ki plante, fermye ki fer livestock, i toultan annan bann konplent. E mwan mon ti a kontan konnen atraver Bidze 2024, petet ki ou Minister pe fer atraver sa Bidze pour zot kapab adres sa bann defi e osi sa bann desatisfaksyon petet ki bann fermye i annan. Enn bann keksoz ki mon'n nonmen ki direkteman enpakte bann fermye se kalite servis zot gannyen letan bann zofisye i apros zot e letan i fer kontak avek zot. Nou rekonnet ki nou bezwen upgrade nou extension service e nou pe fer training. I annan training ki'n plan pour zot ganny upgrade e teste pour ki zot kapab donn en bon servis. Nou pe osi adres nou servis akonpannyman pour loan ek devlopman pti biznes dan lagrikiltir. E sa i en keksoz ki nou pe fer konzwentman avek nou partner DBS, me osi i annan demann ki nou'n fer an deor pour nou ganny sipor pour nou bann zofisye kapab akonpanny bann fermye depi ler zot met zot nide ater ziska ler zot proze i devlope e anmezir zot avanse. E osi, i annan nou bann servis sipor ki nou pe travay for, parey mon'n endike, pour nou fer sir ki letan dimoun i vini, i pe rod tel materyo, i pe rod tel kalite keksoz, i kapab gannyen. E menm letan i al rod son loan, i annan konsern ki konsern disbursement of loan, par egzanp, i annan diskisyon avek Minister Finans, e nou kontan ki Minister Finans aktyelman in antre en bon pe ladan, e zot pe fer sa parey entermedyer avek DBS, pour ki nou kapab annan en fasilite ki pli vit. E sa i enn bann landrwa ki dimoun toultan i call mwan, e zot konplent ki zot in fini fer tou prosedir, me zot larzan pa pe ariv kot zot vitman. Alor sa i en keksoz ki nou pe fer pour nou adres konsern. I annan osi bann size lease ek bann rikord, parey mon'n dir, i annan problenm rikord ek lafason ki nou manage bann lenformasyon dan departman, e nou pe rod fason pour nou aranz sa, pour ki nou kapab ganny pli bon kalite rikord. I annan defwa kot problenm i leve, senpleman akoz dan nou sistenm rikord i annan fot, ouswa sa fot i dan en file, e apre sa file i ganny difikilte pour li bouze tel landrwa pour lot kote. E sa i kree en pe problenm dan kalite ek lavites servis ki nou donn bann fermye. Apre sa, Mr Speaker, Onorab, nou annan osi bann size pratik, par egzanp provizyon delo, par egzanp semen, ki nou pe fer tou nou posib pour nou kapab blok sa vitman. Par egzanp, ek SLTA, nou annan en progranm pour nou met koltar dan serten landrwa, nou annan progranm delo, nou annan bann fasilite parey elektrisite, ek bann fasilite pour dimoun ki fek antre lo bann nouvo landrwa, pour zot kapab devlop zot landrwa. Lasanble in osi aprouv Bidze pour lezot antite. Sa i enkli en sonm 99 milyon roupi pour Departman Sanzman Klima e Departman Lanvironnman. En lot sonm 18 milyon pour Lazans Lanbelisman e Zesyon Salte, LWMA, in osi ganny laprouvasyon Lasanble Nasyonal. Bann MNA in osi vot lo Bidze detrwa lezot antite ki Lasanble pa ti vwar li neseser pour kestyonn zot Bidze. Demen Lasanble Nasyonal pou egzamin Bidze Minister Lasante, Lotorite Lasante Piblik, osi byen ki Lazans Swen Lasante. Cascade e Ile Perseverance pou ganny nouvo biro ladministrasyon distrik e sant kominoter ki pou konmans konstri apartir lannen prosen. Tandis ki Les Mamelles pou ganny en nouvo fasilite daycare ki pou kapab pran anviron 60 zanfan. Sa i parmi bann proze priyoriter Minister Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter pour 2024. Sa minister in ganny alokasyon Bidze 151.5 milyon roupi. Pandan en konferans lapres apremidi, Sekreter Prensipal pour Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter, Kevin Perrine, e lezot o zofisye sa minister in donn detay lo alokasyon zot Bidze. Pour akonpli son manda, Minister Gouvernman Lokal ek Zafer Kominoter in ganny en alokasyon 151.5 milyon roupi konman bidze pour lannen 2024. Sa i en logmantasyon 14% lo bidze revize ki Minister ti'n ganny allocate avek pour lannen 2023. An 2024, priyorite Minister Gouvernman Lokal ek Zafer Kominoter i pour kontinyen batir lo bann sikse 2022, 2023 ki nou'n deza konmanse, tel konman amelyorasyon lo bann lenfrastriktir dan distrik, devlopman proze kominoter e promosyon de bann progranm pour benefis lakominote. Dan sa laliny, en total 55.2 milyon roupi in ganny bidzete pour al direkteman pour bann proze kominoter. O nivo lenfrastriktir, 26 milyon roupi in ganny bidzete pour bann pti proze distrik. E sa i fer ki lannen prosenn, bann distrik pou benefisye, sak distrik pou ganny en alokasyon 1 milyon pour bann pti proze distrik, e en ogmantasyon signifikan konpare avek lannen pase kot zot ti ganny alokasyon 741 mil roupi selman pour bann proze kominoter. E sa i ava ede pour kapab fer bann lenfrastriktir, bann pti proze dan distrik kapab benefis dimoun an zeneral dan lakominote. E 5 milyon roupi pe ganny dedye pour konstri en nouvo ladministrasyon distrik e sant kominoter pour distrik Cascade, e 4 milyon roupi pour nouvo ladministrasyon distrik Bel Ombre. Egalman, i enportan pour mansyonnen ki Cascade, a ler aktyel, son sant kominoter depi ti pran dife dernyen fwa, plis ki 10 an pase de sela, pa'n zanmen annan gran renovasyon avek li, e nou, nou'n vwar li esansyel pour nou fer alokasyon dan bidze ki at least bann dimoun Cascade i kapab benefisye avek en nouvo sant kominoter modern ki kapab ed bann piblik akse bann servis ki Minister Gouvernman Lokal i fer lo nivo kominote dan landrwa akseptab. E egalman osi Bel Ombre li pou war en nouvo ladministrasyon distrik ki pou ganny konstri. Zabitan Zil Perseverance osi benefisye avek zot sant kominoter, avek biro administrasyon distrik, e depi konsepsyon sa distrik, pa'n zanmen annan en biro konvenab pour ladministrasyon distrik fonksyonn ladan. E DAs a ler aktyel i locate dan de lakaz. So, avek sa konstriksyon, sa de lakaz i kapab vin vacant, kekfwa ki ava kapab ganny allocate avek de lezot fanmir ki vreman dan bezwen. E zabitan Perseverance ava ganny zot en sant kominoter modern e avek biro distrik pour nou kapab deservi, aport bann servis o nivo kominote de fason pli efikas. E lannen prosenn, nou pou osi vwar renovasyon lo sant kominoter Mont Buxton e Beau Vallon, e sa en sonm 1.5 milyon pou ganny servi e 700 mil roupi respektivman pour renovasyon lo sa de sant kominoter ki son leta i en pti pe pa tro konvenab a ler aktyel. E Minister Gouvernman Lokal ek Zafer Kominoter pou osi konstri en nouvo fasilite daycare pour distrik Les Mamelles ki i annan pa mal letan ki en daycare ti'n ganny promet pour fer Les Mamelles, e la prezan nou'n vwar neseser avek bann diskisyon ki nou'n fer avek Minister Finans pour nou vwar at least en sonm 2 milyon roupi pour nou konmans demar sa proze boner lannen prosenn, kot bann paran Les Mamelles i a santi zot en pti pe pli soulaze avek en daycare kot kapab anmenn zot bann zanfan dan lazournen ler zot pe al travay. Msye Perrine, ou'n nonm serten nouvo fasilite ki pou konstri, par egzanp, en nouvo sant kominoter ek ladministrasyon distrik pour Cascade, osi Perseverance. Eski i pou konstri lo menm sit kot, par egzanp, Cascade i pou konstri lo menm sit kot sa enn aktyel i ete, e sa enn Perseverance, kote ki zot pe mazinen pou konstri? Pour Cascade, ki vizavi Bazar Cascade, li, nou pou demoli sa existing DA's office, e sa bout deryer ki ti'n brile apepre 6 an pase. E nou pou rekonstri lo sa sit ki egziste. E pou annan DA's office atase avek en sant kominoter. Lo kote Perseverance, li i pou dilon semen, sa semen ki al tou dilon pour al Anse Etoile, avan legliz katolik Perseverance. Dan sa krwaze semen la. En nouvote dan bidze sa minister sa lannen se en sonm 10 milyon roupi pour bann proze semen dan bann kominote. E ou'n dir ki pou annan 1 milyon roupi par distrik, savedir zis 10 distrik ki pou benefisye avek proze semen pandan sa lannen 2024? Non, adisyonnelman ki'n ganny mete apard sa bidze 1 milyon roupi ki pe ganny allocate avek sak distrik, ki fer en total 26 milyon, so nou annan 10 milyon adisyonnel ki'n ganny mete pour adres spesifikman bann proze semen. E parey mon'n ganny dir, bann distrik i ganny allocate avek en larzan pour proze distrik. E souvandfwa ou vwar pour dir nou pa kapab mentenir tou sa bann proze ki annan akoz semen i en gran konponan ki pran tou zot larzan. E alor, Minister Gouvernman Lokal nou war li vreman esansyel pour nou fer en budget line separe zis pour adres proze semen. E 10 milyon roupi i pa pou ase pour adres tou proze semen, me selman parey mon'n mansyonnen, pou deza en bon konmansman pour nou adres bann ki'n la longman e apre i ava kontinyelman dan lannen ki pou swiv. E pandan meeting piblik ki Prezidan in fer dan bann distrik, nou'n tann bokou bann problenm right of way, problenm semen, problenm santye, whatever. Eski i annan en bon pe sa bann proze ki pou ganny adrese, oubyen nou pe koz bann proze ki petet afilye avek bann proze Land Bank, bann proze gouvernman? Right of way i reste enn nou bann pli gran konsern, me bann proze ki pou ganny adrese kot dimoun in fini dakor pour donn right of way ki DA avek son lotorite distrik in deza fini negosye right of way avek dimoun. E byensir, tou dimoun i anvi en semen ariv kot son lakour. Me par kont, parfwa, defi imen i fer ki gouvernman pa kapab konstri semen akoz i annan bann dimoun ki pa anvi korpore pour donn right of way pour pas en bout semen lo zot later. E i pou reste en defi mazer pour nou kontinyelman adrese, me selman bann ki pou ganny adrese dan sa 10 milyon, i bann ki right of way in deza fini an ord, e bann ki'n la longman, ki ti pe espere pour ganny fer. Pe koz tou distrik, la? Nou pe koz zeneral across the board, Sesel antye, wi, enkli Praslin avek La Digue. Sa konferans lapres pour enn bann size dan nou progranm News Extra lo SBC 2 tanto 9 er. Anbasader Joseph Nourrice in ozordi bomaten rann en vizit adye Prezidan Wavel Ramkalawan State House. Anbasader Nourrice ti pe travay konman Depite Direkter Egzekitif SADC depi 2018 ziska boner mwan pase. Apre son rankont avek Prezidan bomaten, Anbasader Nourrice in dir ki zot in diskit lo son parkour pandan sa bann dernyen lannen kot SADC. Pandan nou diskisyon, nou'n vwar en pti pe, par egzanp, SADC, ki SADC pe fer, e natirelman, Sesel i enn bann pei dan SADC, enn dan sa 16 pei dan SADC, ki vreman ganny gete konmsi konman en model dan plizyer. So, e alor mon osi remersye li pour kapab ki nou'n kapab tenir, annan sa standar opre SADC. So, annefe, epi nou'n vwar en pti pe ki mannyer devlopman dan SADC, ki mannyer pe ale, ensidswit. Sesel avek SADC, nou'n vwar en kantite, par egzanp, partisipasyon Sesel dan SADC, par egzanp, atraver bann komite ki ganny fer, par egzanp, lo komite odit, lo komite HR ki Sesel i reprezante, e letan zot reprezante, konmsi i annan bon, tre bon reprezantasyon, e fer zot travay tre byen. E Sesel in aktiv dan tou bann keksoz ki SADC in fer. E an partikilye, i annan en SADC Parliamentary Forum. So, tousala kot Sesel in vreman, vreman tre, tre, tre aktiv. E mon krwar partisipasyon Sesel i enn ki ganny rekonnet e nou tre fyer. Par egzanp, i annan bann kontribisyon ki SADC i fer, e SADC in toultan azour avek zot bann kontribisyon. E sa se bann keksoz ki vreman, ou konnen ki, which are gratifying letan ou regarde. E Anbasader Nourrice in osi servi konman O Komiser Rezidan Sidafrik, non-rezidan Botswana, Namibi e Angola, e in osi reprezant Sesel dan enn de lezot pei e lorganizasyon tel ki COMESA. A lavenir, pei dan larezyon pou travay pli pros ansanm pour lit kont HIV SIDA. Sa i parmi rekomandasyon pli for ki'n sorti dan 19yenm kolok HIV SIDA ki'n terminen yer. Apepre 200 partisipan in asiste sa kolok 3 zour, enkli bann dokter e osi bann dimoun ki drafte polisi sorti Sesel, Moris, Madagaskar, La Réunion e Komor. Prosen kolok HIV SIDA Losean Endyen pou fer Madagaskar. 200 partisipan sorti dan sis pei larezyon in met latet ansanm pour vin avek solisyon pour problenm HIV SIDA. Parmi partisipan i bann dokter, dimoun ki drafte polisi e osi dimoun ki annan HIV. Avek tou sa bann dimoun ki enplike dan tretman e prevansyon HIV SIDA, zot in nobou vin avek bann solisyon potansyel. Rekomandasyon pli for se ki pei dan larezyon i konmans travay ansanm plis. Ki'n arive, menm avan COVID, me apre COVID in vin pir, ki sakenn dan son kwen nou pe fer sakenn nou pti keksoz. E ti nepli annan okenn proze rezyonal. E ki si nou konmans annan en progranm rezyonal, nou ava kapab met ater bann aktivite ki an komen, par egzanp, fer bann letid dan bann popilasyon, pour nou ganny bann statistik, bann done, parey nou dir, pour nou kapab fer desizyon. Sa i bann gran liny. Apre, o nivo prevansyon, nou pe mazinen ki nou devret vin ansanm, fer plis formasyon, koz plis lo lasante seksyel. E lo nivo tretman, partaze. I annan dimoun i annan plis latizann, i annan ki annan mwens. Kot sa ki annan plis, olye les gate, nou partaze. Bann ki napa, i benefisye. E osi nou pe mazinen annan bann protokol tretman ki pli elabore, ki kapab servi nou tou parey. Letan nou pe koze bomaten, nou realize sakenn pe fer pour li, sakenn i annan son protokol. Si nou vin ansanm, i pli fasil, menm pour nou kapab aste latizann ansanm e partaze. Mon krwar sa nivo partaz i sirtou sa bann keksoz ki pou benefisye rezyon an zeneral. Nou pou partaz nou bann leksperyans, nou bann leksperyans ki nou'n veki. Sakenn i annan zot leksperyans spesifik. I annan ki annan mwens, i annan ki annan plis. Alor ansanm, an kooperasyon, nou pou kapab travay ansanm pour fer, pour en sikse kont lamaladi di VIH. E pa selman le VIH, lasante seksyel, ladiksyon, lepatit. A Moris, nou'n fer bokou keksoz kont pour lepatit C, e nou kapab, avek led bann other stakeholders, nou kapab reprodwir sa isi dan lezot lil. En sel zafer ki nou bezwen rapel, nou tou frer e ser dan Losean Endyen. Nou pa dir nou Seselwa, nou pa dir nou Morisyen, me nou tou, pandan la Covid, nou'n remarke ki nou tou nou bezwen, nou tou nou led. Se sa. Se sa the main issue ki nou'n diskite, lakooperasyon rezyonal. E sirtou, nou annan bann medsen, nou annan bann stakeholders ki koz lo tretman, lo bann diferan aspe ki pirman teknik e medikal, me lanfaz in met lo kooperasyon rezyonal. Pandan sa kolok, zot ti osi diskit lo adiksyon e sibstans, vi ki dimoun ki servi zegwi pour drog i a risk atrap HIV avek zegwi sal. Normalman, kolok HIV Losean Endyen i fer tou le 4 an e prosen kolok pou fer Madagaskar. Bann travayer dan lasal loperasyon Lopital Sesel in resevwar donasyon tapi lili, kwaf zorye e scrub ki bann iniform spesyal ki ners e dokter dan lasal loperasyon i mete. Sa donasyon i ekspekte ki ler zanfan i antre dan lasal loperasyon, zot vwar bann desen anime ki zot kapab konekte avek pour ki zot lafreyer i en pti pe pli mwens. Noël Amélie, ki responsab ners dan lasal loperasyon Lopital Sesel, ti konmans sa proze depi lannen pase pour fer ki lasal loperasyon i en landrwa kot zanfan i santi zot alez. Manmzel Amélie in dir ki 7% pasyan ki vin dan lasal loperasyon i bann zanfan. In osi felisit paran akoz mazorite zanfan ki vin dan lasal loperasyon i akoz en maladi e non pa pour kek aksidan. Sa proze nou'n deside i kapab annan en an pase. Me selman letan pour rod sponsor, tou bann lozistik i demande, e ozordi nou'n able fer li. Sa proze i tou pour zanfan. Letan nou remarke pour dir pli ale, nou ganny plis zanfan, e pour moderniz en pti pe nou lanvironnman, nou lanvironnman i plis lanvironnman, kan nou pe vin dan theatre, i annan lafreyer. Prezan, tou nou kat miray i kouler ver pal, petet i pa welcoming pour en pti zanfan. Sa ki nou mazinen e nou dir, why not enkli bann pti keksoz zanfan. Konmsi pour fer zot santi en pti pe pli at ease dan nou lanvironnman, e menm paran ki vin akonpanny zot ziska ler nou pran zot, pa anmenn zot dan lasal li menm. Nou dir, annou les zanfan reste zanfan, e nou anmenn sa bout osi dan theatre, nou les zanfan reste zanfan. Sete Grand Case ki ti reponn a zot lapel pour fer donasyon tapi lili, kwaf zorye e scrubs ki bann iniform spesyal ki ners dan lasal loperasyon i mete dan lopital. E lo la, i annan bann desen anime. Grand Case in osi donn en pti prozekter ki pou montre bann desen anime avan ki dokter i fer zanfan dormi pour zot loperasyon. Sete Shama Amesbury ki ti prezant donasyon avek Dokter Marvin Fanny. Nou annan en relasyon ase long avek Lopital Sesel, nou'n kontribye e nou'n siport zot dan various diferan departman over the years. So, nou ti ganny aprose par en nurse from the operating theatre team, Nurse Melly, ki ti dir nou zot annan en proze zot anvi fer pour fer the operating theatre en pe pli child friendly. Parey ou kapab imazinen, pour nenport dimoun, nenport laz ki ou ete, pour al fer en prosedir surgical, i vreman efreyan, i pa en keksoz ki fasil. E letan ou ptipti, i bokou pli scary. Tou keksoz i paret pli scary, pli gran letan ou ptipti. So, nou ti krwar sa en inisyativ ki vreman, vreman enportan e nou'n anvi asiste zot, siport zot ladan. So, nou'n deside donate sa bann items ki zot ti pe rode, zot ti pe rod bann scrubs ki child friendly, ki annan bann pti karakter lo la ki letan manrmay i vwar deswit i fer zot en pe pli relax akoz, ah, sa en keksoz ki mon kapab asosye avek, mon abitye regard li lo televizyon and so on. Toultan nou bi se pour fer sa zanfan santi li sitan konfortab e pour zot kapab annan sa trust dan nou, e sa pa konmans zis dan lasal loperasyon, i konmans depi dan nou lasal konsiltasyon. Premye fwa nou war zot, kot nou kree en lanvironnman pour fer zot feel sitan konfortab pour kapab fer ou egzaminasyon. E letan nou'n ariv kot sa bout loperasyon, i sitan efreyan, i annan diferan masin, diferan lalimyer. So, pour fer sa zanfan feel alez, then sa bann keksoz i ede. Par egzanp, an se moman, nou annan nou en televizyon ki nou mete, ki letan zot pe espere, nou met bann pti cartoon, bann keksoz zanfan pour zot gete. E letan nou met nou en resanz, nou bann scrub ki annan bann karakter lo la, sa osi i fer zot santi zot en pti pe pli konfortab. Wi, e i ede pour retir en pe sa lafreyer. Bann ners e dokter kot lasal loperasyon i dir ki sa donasyon ava fasilit en pe zot louvraz ek zanfan avan ki zot konmans loperasyon. Pour ogmant konesans e kapasite dan zot travay, Divizyon Dimoun Aze, Dimoun avek Dezabilite, an kolaborasyon avek Unit Drwa Imen kot Commonwealth, in organiz en sesyon formasyon. Dimoun ki'n partisipe i travayer dan Divizyon Dimoun Aze e Dimoun avek Dezabilite ansanm avek bann ki pran swen avek dimoun avek dezabilite oubyen dimoun aze. Proteksyon drwa dimoun aze e dimoun avek dezabilite dan care homes isi Sesel e bann difikilte ki zot fer fas avek, i parmi bann diferan topik ki'n ganny diskite dan sa latelye. Se bann travayer kot Divizyon Dimoun Aze e avek Dezabilite oubyen dimoun ki pran swen avek dimoun aze ou avek dezabilite ki'n partisip dan sa sesyon formasyon. Se trwa reprezantan Unit Drwa Imen kot Commonwealth ki'n fasilit sa aktivite. Bi sa aktivite se pour donn partisipan plis konesans lo lenportans Konvansyon Drwa bann dimoun aze e dimoun avek dezabilite e osi donn zot bann pratik e konpetans enternasyonal. Group activities, we'll have good dialogue, we'll instill some best practice, so that by the end of the day, there should be one step closer to ensuring that the elderly and persons with disabilities are better protected within the care homes. It always helps to have a different perspective on things. My team at the Commonwealth Secretariat work quite closely with the human rights mechanisms across the world. So it's also always nice to sort of exchange best practice from outside the country. And that's what we hope to do as well, to enhance what's already happening. The care home administrators also do fantastic work. And I know that everyone's always learning. It doesn't matter sort of how much of an expert you are, and it's always good to have growth. Lo son kote, Direkter Zeneral Divizyon pour bann dimoun avek dezabilite e dimoun aze, Rosa Morin, i dir ki lenportans sa sesyon formasyon i pour ed bann travayer sa divizyon. Nou travay kolaborasyon avek lezot antite gouvernman. So, i nou devwar ki mwan mon santi ki bann staff divizyon i bezwen ganny konpran lanpler konvansyon avan pour zot kapab, ki ler nou pe devlop bann progranm, bann aktivite ki nou pe raise awareness pour sa de group dimoun. Be it elderly, dimoun aze, be it dimoun avek dezabilite. I selman ki ler nou, nou divizyon, nou better equip nou, ki nou pou kapab prezan servi sa bann lezot rekomandasyon dan sa needs assessment pour nou kapab fer lezot keksoz ki nou bezwen fer an relasyon avek sa group dimoun. Shinta Banan, en partisipan sa latelye ki travay dan Departman Lafanmir, i dir ki pou ed li pli byen kapab delivre son louvraz. Parey ou konnen, ou pa zanmen fini aprann. Parey bann pti course koumsa i pou ed nou en kantite, akoz nou rankontre bokou defi toulezour dan nou travay. E nou menm nou prezan nou konnen kot nou vreman konmanse, kot nou vreman fini. E nou anvi nou bann dimoun la deor osi, nou bann disabled avek elderlies, zot osi zot konnen pour zot annan zot drwa. E nou, as staff, nou bezwen respekte zot drwa e fer sir ki okenn labi dan zot drwa pa ganny arive. Dokter Shavana Haythornthwaite i dir ki Commonwealth pou kontinyen donn sipor e sa i zis konmansman lezot aktivite ki zot pou fer. An 1996, Lasanble Zeneral Nasyon Ini ti envit bann Leta manm pour obzerv le 16 Novanm konman Lazournen Enternasyonal pour Latolerans. Par komemor sa lazournen, Lasosyasyon pour Drwa a Lenformasyon e Demokrasi, ARID, in lans en lapel avek bann sitwayen pour aksepte bann diferan pwennvi, promouvwar en kiltir respe mityel dan diversite e pli byen apresye son lanrisisman dan nou sosyete. ARID in demann bann dirizan politik pour promouvwar kritik e rezonnman etik e fer prev en pli gran tolerans politik atraver zot parol e aksyon. ARID i osi fer apel avek Leta pour kree bann polisi pli enklizif e permet plis dyalog e langazman signifikatif avek bann sitwayen e promouvwar bann linisyativ ki protez drwa e laliberte bann endividi. La ki nou pe antre dan faz preparasyon eleksyon, ARID i demann tou dimoun pour promouvwar tolerans e respe. ARID i lans lapel avek bann dirizan politik pour promouvwar en teren zis e ekitab pour tou bann oponan politik e pa entimide, diskriminen oubyen servi taktik nwizib pour sali repitasyon e kredibilite lezot oponan. Laliberte lekspresyon i vin avek son responsabilite e respe, ARID i dir. Vwala, Nouvel an Bref in anmenn nou alafen nou bilten pour la aswar. Mersi pour swiv. Henrico pou prezant ou avek nouvel sport dan en pti moman. Bonswar.